Haino Boidarati class 12 school o sikok habwi 7 lakh rang marini laptop khogwi twlangkha kisachwk sikorokni bodol. Abo hai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha rwngnokni rwngphwrwngnairok. Paithago patimungno twi Bishalgarh thanao khwlaijakha FIR. Hasteo salbrum thakliya sikokrokni bodol dal bidal amchai habwi manwi khwnwi khogwi twlangmani koktwma kasui phaimani. Tabuk hwnkhe haino hai rwngnogo habwi nangmani manwi khwnwi khogwi twlangmani nukjago. Patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha, pha sal horo kisaswk sikokrokni bodol Boidardige class 12 school o sikok habwi kaichibrwi laptop khogwi twlangjakmani koktwma. Abo hai patimungno nugwi mankha cha sal phungo. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha rwngnokni rwngphwrwngnairok khobwi amchaini lukurok. Paithago patimungno twi Bishalgarh thanao khwlaijakha FIR. আজকে আমাদের স্কুলে ইন্টারন্যাশনাল যোগা ডে সেলিব্রেশনের কথা ছিল। তো সেই অনুযায়ী আমি বাড়ি থেকে রওনা হয়েছি। তো মর্নিংয়ে যারা স্টাফরা আছে, ওনারা এসছেন, স্কুলে এসে দেখেন পুরো কলাপসিবল গেটটির তালা ভাঙা এবং প্রত্যেকটা স্কুলে যতগুলো রুম আছে, রুমের তালাগুলো ভাঙা এবং রুমের ভেতরে যতগুলো আলমিরা আছে, সব আলমিরাগুলো ভাঙা, জিনিসপত্রগুলো এলোমেলো। এই রকম ওনারা দেখেছেন, দেখে আমাকে ফোন করে রিপোর্ট করেছেন। তো আমি বলেছি যে আপনারা এখন, আমি আসছি, আমি রাস্তায় আছি, আপনারা আমাদের বিদ্যালয়ের যে এসএমসি চেয়ারম্যান আছেন, এসএমসি চেয়ারম্যানকে খবর দিন এবং আমাদের যে এলাকার কসবা গ্রাম পঞ্চায়েতের প্রধান, ওনাকে খবর দিন। তো ওনাদেরকে খবর দেওয়ার পরে ওনারা সঙ্গে সঙ্গে চলে এসছেন, এসএমসি চেয়ারম্যান এবং কসবা গ্রাম পঞ্চায়েতের প্রধান ওনারা এসছেন। ওনারা এসে সঙ্গে সঙ্গে পিএসে খবর দেন, বিশালগড় পুলিশ স্টেশনে। তারপরে আমি চলে আসি স্কুলে। এটা ধরুন 6:30টা, 7টার দিকে, 7:30টা হবে আমি এসছি আর কি। তো এসে তখন আমরা দেখলাম এগুলো ভাঙা, রুমগুলো সবগুলো দেখেছি, যতগুলো রুম আছে, সব রুমগুলো। তো প্রাইমারিলি এখন আমরা যে রুমে আছি, এটা হচ্ছে আমার মানে অ্যাসিস্ট্যান্ট হেডমিস্ট্রেসের রুম। এই রুমে চার পাঁচটা আলমিরা আছে, যেখানে বেসিক্যালি স্টুডেন্টদের ল্যাপটপ আছে, 40টা ল্যাপটপ একদম নিউ যেগুলো, এগুলো শুধু প্যাকেটগুলো আছে, যেমন এগুলো আমি দেখাচ্ছি একটু, এই টাইপের। তো আরও ট্যাবলেট কিছু ছিল। তো দেখছি আমি এখনও ওগুলো কী কী কতগুলো গেছে, যারা ডিলিং টিচাররা দায়িত্বে আছেন, যারা ওগুলো হ্যান্ডেল করেন, আসলে আমরা মোটামুটি কতগুলো গেছে। Bishalgarhni simi Jibonni kokthum, Chini Khorang. Khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Tripura hasteni joto lukurokno no Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Rath Yatra ni kha kaham tai khulumung yapharo. Swarna Kamal Jewellers nongni bagwi tubui phaikha Swarna Barsha offer. O offer chengrijaknai 23rd June ni simi 12 July jora. Taibo tongo nongni bai koktwma kaham. Abo wngkha norok kwcham rangchakno swlaiwi bo kwtal hallmark gwnang rangchakni manwi twlangnani sep bo tongo. Obo simiya, kotor khwlai diamond ni necklace exhibition bo chengwi rijak. Gold ni making charges o khe tongnai 25% off, tei diamond ni making charges o khe tongnai 100% off. Amo simiya kho, mega lucky draw tongnai duita scooty, tei lucky draw tongnai 11ta home appliance. Tei nirok paibrumno sokat bo rijak. Jotono lamsogo Swarna Kamal o phaina bagwi. Tai chini Swarna Kamal ni showroom salbrumno khulukjak tongo. Hambai.